Ullumikkut suliffeqarfik nunatsinni anginerit ilaat aammalu sulisoqarnerpaat ilaat tassalu suliffeqarfik Air Greenland paasisassarsiorfigissavarput. Air Greenlandimi sulisut 630-pput. Kiisalu assigiinngitsunik 28-nik timmisartuuteqarlutik, qulimiguullit, suluusallit. Aammalu ukiumut inunnik 400.000-inik angallassisarlutik. Ataguli Air Greenlandimi immikkoortortaqarfiit pingasut uani malinnaavigissavarput, isiginnaarluarisi. Atagu ullumikkut malinnaaffigisassarput tassalu flymekanikeri Nuka V. Petersen maani Air Greenlandimi ujalaariartigu. Taakku immaqa maaniippoq, atagu atisaa sorliuppammi taava. Hello, Nuka. Hello. Aajuna. Tassa aajuna Nuka. Haluu Nuka. Aluu. Ajunngilasi? Ilaana, ilaana. Illit? Ilaana, ajunngeqaanga. Nuka, takuuk, maani Air Greenlandimi mekanikeriuvutit. Ullut soorlu qanoq aallartittarpa suliartoraangavit? Tassa unnummut unnukkoorpugut, arlaliulluta. Quliuvugut. Taava timmisartut tikissapput aallartissoq immaqa soorlu arfineq-pingasunninngaanniit ulapikkaangatta. Kisianni maannakkut soorlu 4. januar, 5. januar ulapippugut. Qanoq ikiorsinnaassavakka taamatut ulapileruit? Sulerissaanga? Ja, maannakkorpiaq eqqutissavagut timmisartut. Immaqa tassuuna tungaatigut ikiulaarsinnaavara. Nuka, massakkut sulerpugut? Dash 8 ornilerparput. Taava kalissavarput maanga hangar 2 tungaanut. Taava pinni uku safety til landing gear. Taakku ikkuteqqaassavagut kalitsinnagu. Safety landing gear tassa imaappoq nunamiinnermi, Pinnimik ateqarami, safety landing gears pin. Ja. Kisianni taakku ikkuteqqaarlugit aatsaat nuussinnaavarput. Ja. Atagumi orneriartigu. Ala, piaani milloortoq. Sillimatigissuup, ja. Tassa 8 cockpitianiippugut. Tassa kalinneqarpugullu takusinnaavarput. Nioqqugaatigut una? Nej, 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 nej. Tassa uanga maaniippunga sillimatigillugu katassaaluarpat kalittaat taava uanga bremsia imaattorsinnaavara, naqissinnaavara, sillimatiginiarneq taanna pingaartorujussuuvoq. Tassa imaappoq timmisartup pissusaa qanoq iliusai aammalu atortuusut tamaasa nalunngeqqissaartussaavasi. Ja, ja, ilaana. Aamma tunuaniittut tassami komponentit suliarisarpagut tunuaniittut takuneqarsinnaanngitsut motorit pillugit. Ullaaq suliartoraangavit immaqa silarlussimatillugu, apisimatillugu, soorlu timmisartoq silamiiginnartoq. Taava suna suliassaarisarpiuk taamatut? Silamiissimaguni taava soorunami eqquteqqaarlugu, kissasserteqqaarlugu, taama peeqqaarlugu taava aatsaat suli apisimaguni taava utaqqilaarlugu porti ammaqqaartillugit, nilleqqaartillugit taava aatsaat anisinnaavoq. Taava 2-3 timer ingerlasarpoq taamatut. Ilaanni kinguartoortarpugut. Taava takusinnaavarput maannakkut suleqatiga Aqqaluk. Suliarivaa makkua coverikujussuit. Ikkuteqqaarlugit. Ja, ja, suu. Soorlu presenningikkujussuit ilaa. Ikkuteqqaarlugit. Taava unnuisarpoq taamatut. Anorlissagaluaruni immaqa perluk, aput, taava ukua soorunami bremsertarpagut, kisianni anorlertillugit taava sandsækkini ilisarpagut. Ja. Nuka, taava soorlu imatut timmisartumik arlaatigut teknikkikkut ajortoqariasaassappat soorlu piloteq Tiginialersilluni arlaannik paasisaqarpoq. Taava qanoq suliaq aallartinneqartarpa? Tassa tikikkaanni tiimit sioqqullugu taava kaalertarput trafikkimut. Taava trafikki sianerfigisarpaatigut tassa piloti orneqqulaas-, tassa ornittarparput paasiniaqqaarlugu suna ajoqutarnersoq taava. Isumaqatigiittarpugut qanoq iliussanerluta. Kinguartussanerluni imaluunniit aatsaat utaqqisinnaasut nukik tikereeruni imaluunniit ingerlaannaq suliarineqarsinnaassaguni. Nuka taamatut timmisartoq tikikkaangat suliatit isumagisassatit siulliit suusarput? Siulliit olie tjekkertarparput, taava hydraulikki, taakku amigaateqarnersut. Taava oxygen, silaannaq, pilot atortaramikkit tryk naqitsineq amigaateqarulussaagaluarpat timmigaanni ila. Taava soorunami sului sarpii assakaassuit tjekkeqqaarlugit bremsekujussuit. Suliani taanna 15-20 minut missaaniittarpoq. Taava arlaannik ajoquteqaruni soorunami sivisunerusarpoq. Maannakkut sarfaa qamiinnassavara, tassa suliassaq ullumikkut naavoq. Naammassivara. Taava unnuinnassavara. Aqagu ullaakkut atorpissavat. Nuka V. Petersen, meeraagallaravit suna suliffigissallugu sinnattorusarsimaviuk? Siullermik soorunami mekanikeritut. Elektromekanikeriunngorpunga 28 ukioqarlunga. Taanna ukiut sisamat atuarpunga Danmarkimi Nykøbing Falsterimi. Tamatigut nuannarinikuusara tassa mekanik. Soorlu cykelikujussuit passuttarlugit, motorikujussuit, biilit, miikisuaqqat. Maannakkut snescooterit, snescootereqartarpugut. Siullermik uanga suliffiga akuinnaq tassa soorunami oqarsinnaavunga nuannaralugu. Kisianni nuannarivara assut asuli oqaasinngilaq. Eqqarsaatigisarpara soorlu suliartoraangama ullaakkut. Nuannarinerlugu imaluunniit nuannarinagu. Nuannarivara pissutigalugu hangarerput nuanneqaaq. Suleqatikka pitsaaqaat assut atuaqatiginikuusakka maannakkut ullumikkut maanna tikillugu suleqatigivakka suli. Asornikuunngillat taakku nuannariumikkit aamma. Uninngaanniit ajoratta uanga allaffimmiutut sulerusunnginnama pissutigalugu aalarusukkama uanga taamaakkama ila qiimanermut uanga. Flymekanikera tungaatigut taava folkeskolernikuulluni qinnuteqarsinnaavutit aallartittut maani Nuummi ingammik praktikantit. 20-nik ukioqalereernikuusimasut aatsaat aallartittarput takorloortaramik pissutigalugu akisussaaffik annertoorujussuugami. Flymekanikerinngorniaraanni tassa imaappoq oqaatsit suut pisariaqartinneqarpa taamatut uani suliffimmi tigutinnissamut? Tuluttut pingaartorujussuuvoq. Manuali tamaasa allannikuugami, tuluttut ingerlapput internettikkut opgraderneqartarput manualikkut. Soorlu Bombardier uku sananikuuaat motorit. Taakku tuluttut oqaatsit tamaviisa ingerlapput. Taava gennemsnitskarakter 8 aamma taanna. Ulluinnarni kikkut suleqatit sorliit suleqatiginerusarpigit? Soorunami suleqatikka mekanikerit, kisianni aamma arbejdsmændit. Taava pilotit tikikkaanni taava oqaluttarpagut 10-15 minut missaani timmisartoq qanoq innersoq ajoquteqarunik oqaluttuartarpai pilotit uagutsinnut iluamik paasinniassagatigut uagut. Nuka oqarputit elektromekanikeriullutit. Sooruna flymekanikerinngorpit? Illoqarfimmi sulinikuuvunga ukiut arlallit aamma elektrikeritut, elektromekanikeritut umiarsualivimmi. Nuannarivara assut. Kisianni 30-liigama taava takorluulerpara timmisartut assorujussuaq nuannarilugit. Meeraallunga eqqarsaatiginikuunngikkaluarpara. Qinnuteqarpunga taava oqaluppugut sapaatip akunnera iluani. Taava sapaatip akunnera tulliani aallartippunga atuarfimmi Danmarkimi. Taamatut atuarsornertaa flymekanikeri ilinniarnerup qanoq sivisutigiva? Ukiut sisamat affarlu. Taava kingorna typekursus ingerlasarpoq qaammatit pingasut iluani taanna. Taanna Norgemi ingerlanneqartarpoq. Soorlu typekursus tassa 8-mut. Kisianni ilinniarneq Danmarkimi taava praktik Nuummi ingerlasarpoq. Sinerissami aamma. Ukiut sisamat iluani taakku ingerlasarput. Uanga ingammik ukiut marluk iluani maannakkut, ukiut pingasuunngikkuni. Assorujussuaq angalaaqattaarnikuuvunga. Maannakkut Ilulissaniippunga. Nuummiittarpunga, Nuummi paaseqarpunga, angerlarsimaffiga tassa Nuuk. Illoqarpunga, meeraqarpunga, nuliaqarpunga. Flymekanikerip suliffik ulluit qanoq ippat, assigiiaarpat? Assigiinneq ajorput. Ajoqutaa assigiinneq ajoramik uku timmisartut. Elektronik tungaatigut taava elektrikerit suliarisarpaat. Kisianni soorlu arlaannik amigaateqaruni, sarpii arlaatigut imaluunniit assakaasui ajoquserpata taava taarsertarpagut. Immaqa iluaniit timiani rørikujussuaq taarsiigassaannik arlaannik annertulaarunik taava ikioqatigiittarlutik inuit pingasut sisamaluunniit. Unnuaq ataaseq ingerlasinnaavarput taanna suliassaq soorlu. Oqarputit ilaqutaqarlutit. Taava flymekanikerip suliffia nikerartorujussuuvoq. Meeraqaruit taakku meeqqat qanoq igivaat taama nikerartigisumik sulisartutit? Pikkunaqaaq ilaannikkut. Kisianni nuliara ilagisara nuliara sungiunikuuaa soorunami. Suliffiga naapeqqaarnerlugu taava aamma tassani atuarpunga maani flymekanikerilu taanna allanngortinnikuunngilaq. Soorunami akuerisarpaa angalaarnera kisianni aamma maqaasisarpaanga. Aperisarpaanga ilaannikkut aallaqqilerpit. Tassa. Suliffiga taamaakkami angalaarneq taamaattugut timmisartut angalaartuaannaavittarput. Ilaannikkut tikinneq ajorpugut sila pillugu unnuisaqattaarluta allami. Kisianni aamma ilaannikkut sapaatip akunnera maani sulisarluta. Soorunami meeqqat tungaatigut pikkunaqaaq, maqaasisarpaanga angajulleq. Atagu immikkuullarilaartumik suliffeqartut tassalu timmisartup iluani saqisuusut. Inuit nunatsinni angerlarsimaffeqartut 24-ullutik suliffigisaat aammalu sillimaniarnikkut kiisalu ilaasunut assigiinngitsunut sullissisarnermikkut inunnut attuumassuteqarluinnartumik suliffeqartut taakkua malinnaavigilaassagut. Ataguli malinnaaffigisassarput Martha Hallmann ujalaariartigu. Sarfiaqqusaarunngikkaluarpoq. Aperilaarsinnaagaluarpunga. Hallo. Imaattunut tunisitarpugut, asuli angallattoqaqqusaannginnami timmisartoqarfiit iluini, tassa mittarfiit akornanni, taamaattumik uku ateqqaartariaqartarpugut, atipallalaarlugu. Taava Martha sumiissimassaaq. Immaqa allaffiani alakkajaarutsigu. Qamaniissimassaaq. Aajuna. Hallo? Hallo? Ajunngilasi? Ja. Tassa sulinerit malinnaaffigilaassavarput, qanoq aallartittarpiuk ulloq taamatut suliartorlutit aallartikkaangit? Siullermik operationsplanimi uanngaanniit tigussavara. Taava taanna tigoriarlugu uani takussavara maskiinassara sorliunersoq, taava maskiina tjekkeriartussaanga. Massakkut maleriartigu. Tassa maskiina alakkarterpaa. Suulooq. Soqartarpoq taqqamani? Taqqamanimi sillimaniarnermut tunngasut taqqamaniipput, tupit. Taavalu Issittumi annanniarnermut atortussat assigiinngitsullu sillimaniarnermut atortut. Taanna sunaana pappialaq, tigummiarit? Tassa checkliste, sillimaniarnermut atortut, timmisartup iluaniittut. Taakkua suliartoraangama tamatigut siullerpaat misissortarpakka tamarmik tassaniinnersut imassarisatik imarineraat. Taanna checkliste massakkut naammassivara. Qiianalaarpoq suli timmisartoq maaniittoq, kisianni kiatissagunarsivoq, kiassaat ikinneqarpat, aammalu immaqa arlaat piareersarluta aallarteriarpata suleqataasut. Sunaana taama niviliortoq? Brandalarmi ajunnginnersoq misissoriaq. Taava tassa timmisartup iluani aninnginninni nalinginnaasumik aamma ukua marsulaartarpakka qimataqartoqarsimagami. Teriannissamut aamma maaniittoqariaannaammat immaqa. Terianniaq maaniissagaluarpoq toqqoqqasoq taava anninissaanut immaqa piareersimaniassammat. Taamaappa. Kafiliortarput. Malinnaavugut. Arlaannik ikiussavit? Kafiliorniaruk. Ukiumi taava qassit literit kaffiliortarpisi? Asu kia qassit literiusimassanersoq, litererpaaluussapput. Tassa aallalernerit tamaasa kanni taamannak. Ja. Arlaannik aamma trafikkimi nalunaaruteqartarpit? Sianerfigisarpakka paasiniarlugit ilaasussat qassiunersut, ikiugassaqarnersoq, meerartaqarnersut, naalungiarsuttaqarnersut, piareersarniarlugu taqqamunga. Uunga, ja, ukua tunuanut inissiornikuuvunga qiteruttaqarpoq. Una qamunga tunuanut ilitikkumaarpoq. Ja. Goddag, ilaasa tamassi tikilluarit Air Greenland timmisartuanik Taserortamut Upernavimmut ingerlaartussamut. Isuan naallisaanermut atortut qanoq atornissaat takutilerpagut, qinnuigaassi malinnaalluaqqullusi. Vi vil nu vise en del af vores sikkerhedsudstyr og bede om Deres opmærksomhed. Qitequt ima ikkunneqassaaq, sikkerhedsbæltet spændes. Ima sukanneqassaaq, justeres. Imatullu perneqassaaq og åbnes på denne måde. Ajornartorsiulernermi puttaqut issiaviup ataani inissisimavoq. Redningsvesten er placeret under Deres stol. Puttaqut atiuk, tag vesten på. Qilerutaa qitinnut kaajallatseriarlugit qilikkit sukallugillu. Før båndet rundt om taljen, bind det sammen og stram båndet. Puttaqut pullanneqassaaq nusuttagaq aappaluttoq nusullugu. Vesten blæses op ved at trække i den røde strop. Pullannera naammanngippat kimmiviatigut pullaguk. Brug mundstykket, hvis den normale opblæsning ikke er tilstrækkelig. Puttaqutip qulliata orsussaa imaanut piguni nammineerluni ikissaaq. Vestens lys tændes automatisk, når batteriet kommer i vand. Mappersagaq isumannaallisaanermut paasissutissiisoq saassinni issiaviup kaasarfiusaaniippoq. Endvidere kan De finde vores sikkerhedsinformation i stolelommen foran Dem. Tassa massakkut Martha piareersarluni aallartippoq sassaalliinissaminut kaffit, kaageeqqat allallu. Martha, ilaannikkut ullormut qasseriarlusi taamatut sassaalliisarpisi? Arfineq-pingasut. Ulloq takigaangami soorlu aamma maluginiarparput una annanniummik takutitsisarneq. Takutitsikaanni ajorpisi? Asuki. Ilaasussaaginnarpoq. Ilaasussaaginnarpoq. Martha, ullaakkut soorlu suliartoqqaaramilluunniit suliassat suut siulliuttarpigit? Siulliuttarpara timmisartup misissornissaa atortut, sillimaniarnermut atortut tamakkiisumik timmisartumiinnersut. Soorlu suut timmisartumiittarpat taamatut sillimaniarneq atortut imaluunniit ilaasunut arlaannik attuumassuteqartut? Tassa ilaasunut tamarmik attuumassuteqarput atortuutigisagut. Sillimaniarnermut tunngasut ilaasutsinni tunngasuupput aamma. Kikkut qanimut suleqatigisarpigit Air Greenlandip sulisussat allat? Qaninnerpaat suleqatigisaraakka timmisartumi aquttut, mekanikerit, lasterisut, aappaassimannillu. Taakku qaninnerpaatut suleqatigaakka. Akisussaaffik taanna eqqartorniarutsigu soorlu Saqqisup suut akisussaaffigivai ulluinnarni? Tassami timmisartornerullu ingerlanerani. Akisussaaffigaara uanga kabinip iluani sillimaniarnermut tunngasut, tassa inuit sullitakka arlaatigut atorfissaqartitsissappata uanga piareersimasussaavunga ikiornissaannut. Nalinginnaasumik ilinniarsimavarput ikiueqqaarneq taavalu immaqa suli annerulaartumik. Arlaatigut soorlu pinartumik pisoqassappat timmisartup ingerlaarnerani imaluunniit arlaannik susoqassappat arlaannik aamma suliassaqarpisi? Ja, apeqqutaalluni suna pineqarnersoq taava soorunami timmisartoq naalagaanni nalunaarfigissavara suna sunersoq taava tassanngaanniit qisuariaateqassaagut. Imaassinnaavoq iluaallertoqartoq. Taanna soorunami nalunaarutereerlugu aamma ikiueqqaarneq aamma aallartissaaq. Taamaattuusinnaapput. Apeqqutaaginnartuaannarpoq suna pineqarnersoq. Akisussaaffitsinni annerpaajuvoq sillimaniarneq, piffissaqartilluta aatsaat kaffitikkut taakkua sassaallarneqartarput. Qujanartumillu aamma piffissaqartuaannarpugut tassunga. Kisianni sillimaniarneq taanna saarlerpaajuaannarpoq. Arlaannik nuannersumik misigisannik oqaluttuutilaarsinnaavisiuk? Ja, nuannersut amerlanikuupput kisianni eqqaamasama ilagisaat nuannernerpaat ilagivaat kunngissakkut malikkatsigit, ila ingerlakkatsigit, Qaanaamut tikinnerat misigisaq pikkunalaartorsuuvoq. Taakku inuuhui imaattoq. Kunngissartik tikittoorutigamik persuarsioqigamik. Misigisaq taanna nuannersuuvoq. Illuatungerpiaani saakkaanni arlaannik pinartumik naammattuugarnik soorlu annikilliornaasartumik nalaataqarnikuuit? Aappi. Nunatta iluani inuit ikittunnguugatta, taava aamma ambulancerussisaratta, taava soorunami naammattuinikuuvunga qanigilluinnakkannik nuanninngitsorujussuarmik pisoqarsimasumik. Taakku unamminarsinnaasarput kisianni qujanartumik Air Greenlandip iluani ikiuigasuartartunik aamma peqarpugut, taakku atorsinnaasarpagut. Soorlu aamma takorloorsinnaasarpara soorlu kisimiivillusi taamatut ilaasoqarlusi, ulikkaavillusi. Taavalu timmisartut arlaatigut teknikkikkut ajoquteqalissappat. Taava piareersaataasartut soorlu minnissaq qanoq sikkerhedslanding taama qallunaatut taasarpaat. Taakku pissatillugit arlaannik iliuuseqartarpusi. Taanna arlaatigut misilissimaviuk? Ja, aamma taanna marloriarlugu aamma misilinnikuuara. Tassa piareersaatissagut piareersaatigisarpagut, procedure maleqqissaartarpagut taamatut pisussaqartillugu. Stewardessip suliffia arfinernik imaluunniit arfineq-pingasuninngaanniit sisamat tungaanut ingerlasarpa? Naamik, assigiinngitsorujussuuvoq, oqarnittut ilaannikkut aamma ambulancertarpugut, ilaannikkut unnuaannakkut sianerfigitissinnaasarpugut suliartorsinnaanersugut. Assersuutigut sisamanngorpat, sisamat qaangerlugu tanneeq qassinoqqoqaq makissaanga, tallimat qaangilaarnerani suliartortussaagama. Ilaannikkut ualerorsinnaasarpoq suliartornera. Assigiinngitsorujussuupput. Ilaqutaqarluni taama nikerartigisumik suliffeqarluni qanoq ippa? Paniga mikinerugallarmat pikkunalaartarpoq ilaannikkut. Massakkut inersimasunngornikuummat aporfissaarunikuugama sukkulluunniit sulisinnaavunga. Sooq stewardessitut sulivit? Suliffik nuannarigakku, pissarsiaqarfigisarakku aamma inuttut ineriartorfigisinnaagakku. Qujanarsuaq. Illillu. Malinnaaffigisassarput aamma ulluinnarni Air Greenlandimi attuumassuteqarluinnarpoq, tassami ilaasut saaffigeqqaartagaat ikiartortinnatik timmisartumut aammalu pisattaminnik tunniussigaangamik naapittagaat, tassalu trafikassistenti alakkassavarput, taassumalu suliai alakkarterlugit, taannalu ateqarpoq Aviaq Larsen. Atagu ingerlaarput. Aamma suliffimmi uani pinngitsoorneqarsinnaanngilarput tassa qarasaasiaq, tassanilu pilersaarusiornermut atatillugu programmerujussuaqarput, tassa AIMS-imi taavaat. Taanna nassuiaalaarsinnaavit sunaanersoq? Aap, ullormut tassani timmisartuussinissat tamaasa takusinnaasarpagut, ulloq naallugu malinnaavigisarparput. Tassani takusinnaasaratsigu timmisartuutigut kinguaattoorsimanersut, sumullu killinnersut. Soorlu Kangerlussuarminngaanniit aallarsimappat Nuup tungaanut ingerlaarlutik taava taakkua takussavagut qaqugu mittussaanersut, usilersuisut allallu kalerrissinnaaniassagatsigu qaqugu timmisartoq taanna maanga Nuummut missanersoq qaqugulu ingerlaqqissanersoq. Taava taakkua aamma nalunaarsortarpaat timmisartut suut kinguaattoorsimanersut, taavalu erseqqarinnerusumik paasissutissiissagutta qaqugu erseqqarinnerusumik paasissutissiissanerluta. Taava timmisartut ataasiakkaat aamma iserfigalugu takusinnaasarpagut suna peqqutigalugu kinguaattooqqanersut. Qujan. Ullaakkut suliartoraassi, suliassaq siulleq suusarpa? Ullaakkut suliartoraangatta mittarfik ilaasussatsinnit iserfigineqarsinnaanissaa taanna siulliullugu piareersartarparput. Qulliit maaniittut tamarmik ikiterneqartarput, matullu isaarissat tamarmik ammarneqartarlutik. Taava taamaalereeraangatta check-innerfissat, computerit, uagullu nammineq qamani atugassagut ikitertarpagut. Akisussaaffik annertunerpaaq suliffissinni suua? Isumagisarparput timmisartut aamma aallartussat pappiarai, balancissai, tamakkua isumagineqarnissaat. Taakkua check-innerigaangatta systemigut atorlugit, taavalu suleqatitta fragtermiut nassiuttagaat assigiinngitsut atorlugit, taakkua isumagisarpagut. Ukua systemerisatta nammineerlutik nalunaarsortarpai timmisartumut ataatsimut arnat qassit, angutit qassit, meeqqat nuunuaqqallu qassit check-innersimanersut, qanorlu annertutit sumut bagageqarnersut. Taava fragtiminngaanniit pissarsiarisarpagut allakkat fragtillu qanoq annertutigisut nassiunneqassanersut timmisartumut ataatsimi. Taava taakkua kisitsisit pisagut aallaavigalugit, usilersuisugut suleqatigalugit sumut inissinneqarnissaat isumagisarpagut, timmisartup sapinngisamik balancegissuulluni aallarnissaa siunertaralugu. Tassa akisussaaffissinni ilaava soorlu oqimaappallaamik immersimagussiuk imaluunniit arlaatigut timmisartup usilersornissaanut tunngasut aamma ilissi isumagisarpisiuk taanna? Aap, taakkua isumagisarpagut, ilaatigooriarluta timmisartup aallaleraangami kivissinnaasaa sinnerlugu immerneqariasaarsinnaasarpoq, taamaasigaangat assigiinngitsunik kinguneqariasaarsinnaasarpoq, inunnik niusitsinerit, taakkua aamma kingunereriasaarsinnaasarpai. Tassani tassami peqqutit assigiinngitsuusinnaasarput, soorlu aasakkut kiappallaaraangat aamma timmisartoq killeqalertarpoq qanoq annertutigisumik qangattaasisinnaanersoq. Immaqaluunniit ukiukkut aput nunamiittoq ruasappallaaraangat aamma tassani killeqarsinnaasarpoq qanoq annertutigisumik kivitsisinnaanissaq. Aamma illoqarfiit allat minnerusunik immaqaluunniit naannerusunik mittarfillit taakkua aamma annikinnerusunik kivitsisinnaasarput mittarfimmik naannerunera peqqutigalugu. Suliffik una trafikassistentit suliffigivarsi. Taanna ullaakkut arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut suliffiua? Naamik, arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut suliffiunngilaq, assigiinngissinnaasarput, nalinginnaasumik ullaakkut tallimanut arfinernuup kajuttarpugut. Taava kingulliit tassa unnukkooqtuni taasartakkagut, taakkua timmisartut kingulliit tikereeraangat suliassallu tamarmik naammassineqareeraangata angerlarsinnaanngortarput. Assigiinngitsorujussuuvoq, ilaanni unamminalaarsinnaasarpoq. Nikerartorujussuarmik akunnilinnik suliffeqarluni. Kisianni aamma nuannerpoq. Suliffik una sooruna qinersimaviuk? Qangali nuannerunartittuaannarnikuugakku meeraallungali mittarfinni sulinissara. Taamaammat aalajangersimavunga manna misilikkusullugu. Taava aallartippunga nuannarigakkulu massakkumut suli suliffigalugu. Soorunami unamminarsinnaasarpoq. Ingammik ulluni soorlu massakkut ukiukkut sila ajoqattaartillugu. Ilaanni angerlajaarsinnaaneq ajorpunga. Ullaakkut suliartoriaqartarlunga. Kisianni taamaakkaluartoq suli nuannaralugu suliffigivara. Ilinniarneq eqqarsaatigalugu, suliffik una sunik piumasaqaatitaqarpa soorlu GU-rsimanissaq imaluunniit arlaatigut karakterigissuunissaq, oqaatsinillu ilisimasaqarnissaq pisariaqartinneqarpa? Soorunami iluaqutaasarpoq taanna GU-rsimanissaq. Taavalu kalaallisut qallunaatut oqalullunilu allassinnaanissaq saniatigullu tuluttut atuisinnaanissaq taakkua piumasaqaataasarput. Aamma amerlasinnaasarami ingammik aasakkut tuluttut oqaluttunik sullissaqarnissaq. Iserniaraanni maanga misilitsittoqartarpoq taakkua uddannelsesafdelingip suliarisarpaat. Taava tassunngaanniit qinersisarput kikkut ukioq manna isissanersut. Taava nittartakkatsinni nassaarineqarsinnaavoq qanoq iliortoqartarnersoq uunga ilinniakkamut iserniaraanni. Amigaateqarutta. Taava Aallartittarpoq. Kaaleqqaartarpoq trafikkimut. Taava suliaq qanoq aallartittarpa? Kalerrittarpoq trafikkimut. Aalajangiissavarput qanoq annertutiginersoq taanna ajoqutaa. Taannaas illuttuatsiaa. Qanoq sivisutigiva? Ilinniarnerput.